Mas cov kaj ntses ko qab thwm hu yog. Tsis peb noj xwb yuav noj kom qub nyaug tas li. Ntawm no muaj xoob Viettel meem tas mas. Tsis tau xav kom tus ko. Yuav ntev, plag peb yuav noj ntses ntxuag mov. Mej tab txawm muab ib tug pas tso. Ntxeev ko tsim. Sim no peb ib pab txaij txaij plab ntshav ntshav xwb. Tus paj hov saib luag koj los luag yam koj xwb mas. Txwj luaj koj xwb mas ho los txwj yam koj xwb mas ho. Tus paj kws hnub tuaj peb luaj luaj lawm. Tso tub kawm khau, tso kawm khau kuv ua dlug thoob. Tas taj nyiaj xeb ntxwv maum lawm xwb mas ho. Luaj yam mej xwb. Peb tshuav ntses coob thiab no. Tso xwb mej xav. Peb cov ntses no, ob tug luj tag nrho tus ntses no. Keeb nkaus peb lub. Peb cov ntses, ntses luj luj xwb, cov no ntses qau daum kiag. Peb dlawb tag kis tas no ib chim mus txog tsev peb qaug cawv txug cov ntses no xwb lauj. Os, tsis yog tias peb mus peb, peb mus muab pas xwb hos. Noj xu tas. Noj xu tas peb mus pem tsev, cov tsiab ko hle tsis txho mus hauv pas kuv twb tim sau thaij video xwb. Pem tsev lawm. Ua tas ua cas tuaj hais tau rau cov no. Nyob, peb cov no peb noj ntses qus no xwb, tsuas peb tsuas noj ntses nyeeg. Lam paub no puas tab txiag nyaj liag ob tug mus tsev tsev ntej ua kua hov tsob peb haus, peb haus tsawv toog ib teg mam muab ntses os. Yog, yog, yog. Coj ib taub. Nyob qab kiag ko. Coj koj mov ntse dlej xwb mas. Cov dlej ntse mov xwb mas. Lub ko txawb qaub xwb os. Os, txawb qaub ko coj lus tso nws ib pliag xav peb no. Tuav kuv lub maiv. Naj tsom kuv mus dlej rau mej saib. Tus yawm no yuav mus nyiag paj txawb los no. Koj hais lus kiag. Ib pliag tsev ya los ua tsheb tsis tau. Es xuv ib tug paj nplawm xwb muaj tub tooj mog. Koj hais lus kiag. Koj nyob ntawm ntej no. Điện thoại hết bộ nhớ và hệ số của nó. Alo. Bạn nhớ không chơi được à?